Ya amanece. Por esa claraboya, las luces del crepúsculo atalayo. Pronto entrará del sol el puro rayo que a las sombras arrolla y en bienestar convierte mi desmar. ¡Sí! ¡Ya el rayo destella! ¡Ya mi prisión se enjolla de luz bella! ¡Ya soy dueño de mí! ¡Ya bien me hallo! ¡Ya trina el ruiseñor! ¡Ya canta el gallo! 13 de mayo. ¿Quién lo diría? Llevo en esta prisión un mes y un día sin por nadie saber lo que acontece. Y hoy es martes. ¡Ay, gran Dios! ¡Martes y 13! ¿Por qué el terror? ¡Es para el alma mía! ¿Por qué me inspira un miedo extraordinario esa cifra? ¡Ay de mí el calendario! ¡Ah! ¡No! ¡Es cifra fatal! ¡No humillaréis al valor de don Bendo! ¡No podréis! ¡Todas iguales para mí seréis! ¡13, 14, 15! ¡Y 16! ¿Y moriré sin venganza? ¡Cielos! ¡Nunca! De morir la que mi vida trunca y morirá a mis manos. Ay, más que esclavo. ¿Cómo podré matar si aún la amo? ¿Caso por salvarse aquella noche aceptó del de toro sin reproche el amor y la fe y el galanteo? Más aquel. ¡Pero mío! Aquel sobeo delante de mi faz estuvo feo, porque yo llegaba a Malpaya que lo vi con estos ojos. ¡Ay! Y ella debió ponerse que caray al ver lo que yo hacía por salvalla. Oigo pasos. ¿Acaso es Magdalena que en amor se abrasa? ¿O fue el carcelero vil que con retraso tráeme el bollo de pan que él mismo amasa? Es el vil carcelero. ¡Paso! ¡Pasa! También, viejo Clodulfo, habrás de guardar silencio. Hoy tampoco mis palabras hablarán en tus labios seco. ¿Cuándo saldré de esta torre? ¿Pronto o tarde? ¿Vivo o muerto? Hoy tampoco sabré lo que con ansias espero. Hoy lo sabrá. ¡Ay, por fin hablas! Hablo ya, porque hablar puedo. Que hoy de gala está el castillo. Que hoy es día grande, don Mendo. ¿Día grande? Más brilla el sol hoy que ayer, aun siendo el Mendo. Pues, ¿qué ocurre? Que el privado del rey don Alfonso VII, el noble duque de Toro y conde de Recovedo, señor de 14 villas, 6 castillos y un convento, a las 9 de casarse con Magdalena. ¡Bah! ¡Ah! ¡Don Mendo! ¡Qué malos dioses pusisteis pálido, convulso y trémulo! Nada, Rodolfo, nada. Hay un vaído, un malestar, un mareo, una turbación, un vértigo, una costalada. Ya pasó, por ventura. Yo creo que estáis neurasténico. ¡Tal vez! ¡Ay, de mí! Mas sigue, viejo Clodulfo, un momento de fiel. ¡Que Magdalena hoy se casa con don Pedro! Y está don Nuño gozoso, y de ganas se goza haciendo, ha ordenado que las puertas queden francas a sus deudos. Y que corra el vino añejo, y que en la más alta torre cuelgue el pendón de su abuelo. Que no hay un pendón más grande, ni más noble, ni más viejo. Colmada está ya la iglesia, de fiestas al rey al pueblo, y los tres primos del conde, don Juan, don Tirso y don Crespo, llegaron esta mañana desde Pravia con su séquito. Que ella se casa,
y yo en esta torre haciendo el primo. Pues te dije, el primo es poco, el Canelo. Martes y 13, por algo tomé aborrecimiento. ¿Qué sucede? Nada, Codulfo, nada. ¿Es que teméis? Nada temo. Pensé que... ¡Pues pensaste mal! ¡Pues oí temblar! ¡Yo no tiemblo! Nada en la vida, Codulfo, hizo temblar a Don. Perdonad, Marqués de Cabras, si mis frases os hirieron. ¡Ve! Perdonado estás, Codulfo. Y ahora, si no es secreto, dime qué suerte me espera, bueno, malo, lo que fuera. ¿Qué me importa a mí ver el cielo cuando un rato hay de vino que haya tus plantas muerto? Es que un rayo no me mata. ¡Pero habla por Dios, habla presto! ¿Tendré el valor? Uy, olvidaste que te escucha un caballero. Pues bien. Que el conde Don Nuño, vuestra prosapia teniendo, pensó en sacaros los ojos y daros libertad luego, pero... terció Magdalena. Magdalena. Blando pecho que envidia diera a las aves. Corazón de suaves pétalos. Alma pura cual la ninfa del transparente arroyuelo. Magdalena. Magdalena. Ave rosa, luz, espejo, rayo, joya, vida. Cielo. Dices que ella terció. Terció y os hizo mal tercio. Porque ordenó que la lengua os arrancasen primero y que os cortase la mano y que mudo, manco y ciego en esta torre quedaseis para siempre prisioneros. ¡Mientes! ¡No! ¡Mientes, te digo! ¡Infame fallón! ¡Dominios! Ya están prisiones y con vuestro carcelero habéis de reñir. ¿Moncada? ¿Pero sois vos? En efecto. El de Moncada en la torre. Dejadme, buen hombre. ¡Eso! ¡Dejadnos, digo! Es que yo... Si desenvaino el acero vais a quedar en la torre, pero vive Dios. ¡Que muerto! Si es que así lo suplicáis, señor marqués, obedezco. Aunque cierres, no me importa. No abrirán mis escuderos. En vano pretendo, marqués de Moncada, hallar las razones que aquí os han traído. ¿No sois por ventura mi buen camarada? Camarada vuestro quien ha delinquido. Perpetrado un robo me vi sorprendido, y así plugo al cielo, alado o alada, y no creo, Moncada, que ganéis vos nada, siendo camarada de quien a su espada ha infido, escupido, torcido y rompido. Mentís. ¿Qué decís? ¿Y vos de mí os reís? Como yo me río de vos. No comprendo qué decís. Pues será porque no querís. Que está claro, vive Dios. Siempre fuiste enigmático y epigramático y ático y gramático y simbólico. Y aunque os escucho flemático, saben que a mí lo hiperbólico no me resulta simpático. Habladme claro, marqués, que en esta cárcel sombría, pues cualquier claridad de día consuelo y alivio es. Claro de hablar a fe mía. Si vos fueseis un ladrón o por ladrón yo estuviera, jura Dios que os escupiera a la frente con razón. Y en vez de en esta prisión hallarme cual ahora ve, sin fe en vos ni en nadie fe, a vuestra amistad y afecto pronto hubiera con respeto consabido R.I.P. Mas sé yo, no sé, marqués, que en esta torre cautivo está un caballero altivo que nunca en robar soñó. Que si en un castillo entró, no entró en él para robar el alfojar de un collar que a un valiente embaladí, sino que entró en él. ¡No! ¡Sí! ¡Yo lo juro! ¡Para amar! ¡Miente quien tal cosa diga! El que confeséis los veros, pues sé que sois caballero y al mudecer os obliga algo que os ate y que os liga. Pero, por casualidad, sin faltar a la lealtad, que tal cosa en mí ni cabe, como todo al fin se sabe, yo he sabido la verdad. ¿La verdad diste? ¿Sí? Pues suerte tuviste. Oh. ¿Y si os engañasen? No. ¿Estáis bien seguros? Sí. ¿Acaso viste? Sí. ¿Sabéis que yo? No sé. ¿Pero cómo? Os lo diré. Más por Dios, tranquilizaos. Estoy tranquilo. Sentaos. Muchas gracias. No hay de qué. Ha de antiguo la costumbre mi padre, el barón de Mies, de descender de su cumbre y cazar aves con lumbre. Ya sabéis vos cómo es. Buena noche. No, no. En la noche más cerrada se toma un farol de hierro que tenga la luz tapada. Se coge una vieja espada y una esquila a un cencerro, a fin de que al avanzar el cazador importuno, las aves oigan sonar la esquila
y puedan pensar que es un animal vacuno. Y en medio de la penumbra, cuando al cabo se columbra que está cerca el verderol, se alumbra, se le deslumbra con la lumbre del farol. Queda el ave temblorosa, cautelosa, recelosa, y entonces, sin embarazo, se le atiza un estacazo, se le mata y habrá cosa. Pues no es torpe, ¿no? La invención. Mas un cazador de ley no debe hacer tal acción, pues oyendo el esquilón, toman las aves por buey a vuestro padre el varón. ¡Es verdad, no había caído! Vuestra advertencia muy justa y os agradezco cumplido. El varón por buey tenido. No me gusta, no me gusta. Viene en el cielo cuando tan grande es mi duelo. Les aconsejaría nada del tercero y de la espada y el farol y del pelo. Pues bien a cuento que el varón, cierta noche que cazaba con la luz y el esquilón, vio una escala que pendía de no sé qué torreón. ¡Buah! ¿Acaso el varón soñaba? Y otra noche vio algo más. ¿Qué me decís, vive Dios? Que echaron la escala, quizás, por ella bajasteis vos. Y eso, don Mendo, tal vez por alguien se ha comentado. Y al decollado ha llegado. Y don Pero, que es un pez, está por vos escamado. Y como al cabo no es bobo, de Magdalena abomina y lógicamente opina que la comedia del robo fue toda una pantomima. Y ella, que anhela el sosiego, o que ve perder su juego y en casarse tiene prisa, quiere que quedéis. ¡Qué risa! Preso, mudo, manco y ciego. Pero no será marqués, no, no. Que aunque a vos disteis palabra de salvaña, hablaré yo. Pero para ello solo espero vuestra indicación somera. Y es caballero el que espera que no sea yo caballero. Y es caballero el que por una perjura muere vilmente. Lo es. Mi palabra os lo asegura y soy leonés. Basta pues. Y en premio de este hidalguía, en premio de este valor que en vos es norte y es guía, tomad esta daga mía. Os la da un hombre de honor. Ponedla oculta y salvaos si ocasión para ello veis. Y si a la afrenta teméis de una muerte vil, ¡mataos! Porque es tan grande la insidia, la perfidia y la desidia, que casi